38 haftalık gebelik döneminden itibaren her gün hamileliğinizin son günü olabilir. Geri sayımda son düzlüğe girdiniz ve uzunca bir süredir hayalini kurduğunuz o önemli gün çok yakında. Artık bebeğiniz anne karnından çıkmaya hazır. Gelişimini tamamladı ve size kavuşmak için gün sayıyor. Vücudunuz şu anda hem size hem de bebeğinize dar geliyormuş gibi hissetmeniz son derece normal. Son trimesteri tamamlayıp bebeğinizi elinize aldığınız ana kadar anne olmadan önceki son sakin ve telaşsız günlerinizin tadını çıkarmaya bakın bence. Bundan sonra hayatınız çok farklı olacak. Bu kanal çok yeni bir kanal ama unutma ki daha yeni başladık. Doğumdan sonraki süreçte sizinle birlikteliğimiz devam edecek. Bebek gelişimi, çocuk psikolojisi, ergen psikolojisi gibi çeşitli konularla devam edeceğiz. O yüzden daha yolun başındayken benimle tanışmanız sizler için birer avantaj. Ben de sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Sizlere elimden geldiği kadar profesyonel cevaplar vermeye çalışıyorum. Tabii şunu unutmamak gerek. Videolarda bahsi geçen her konu ne bir teşhis ne de bir tanı koymak içindir. Sizlere az buçuk faydalı olabilmek adınadır. Bu faslı kısa kesip haftanın konusuna gelelim. 38. haftada bebeğinde ve sende ne gibi değişiklikler var? Hepsi videomuzda. Şimdi videomuza geçelim. Merhaba sevgili anne adayları. Konuya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çoğu zaman hazırladığım içerikleri beğenerek izleyip bilgileniyorsunuz. Ama bu beğeni kalplerde gizli kalıyor. Biraz sonra anlatacağım konuyu da beğeneceğinizi biliyorum. O yüzden şimdi videoyu durdurup bir saniyenizi bile almayacak olan beğen butonuna bastıktan sonra devam edin lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hamileliğin 38. haftasında bebeğin boyu yaklaşık 49-50 santim. Orta bir karpuz kadardır. Ağırlığı yaklaşık 3000 gramdır. Bebeğiniz gebeliğin 38. haftasında doğarsa gelişimini tamamlamış olarak doğacağı için artık rahatlayabilirsiniz. Bebeklerin 40-2 ve 40+2 hafta arasında doğmaları normaldir. Ancak hem ülkemizde hem de dünyada bazı doktorlar en fazla 41. haftaya kadar beklerler. 42. hafta bebek açısından risk oranı çok az olduğu için doğal doğum doktorları her şeyin yolunda olduğu hamileliklerde 42 hafta dolana kadar bekleyebilirler. 42 hafta dolduktan sonra ise beklenmesi çok tavsiye edilmez. Çünkü bu süreden sonra plasentanın işlevi çok azalır ve bebek açısından riskli olabilir. Siz her şey yolunda ise ve beklemek istiyorsanız bu tercihinizi önceden doktorunuzla konuşmalı ve talep etmelisiniz. 38 haftalık bebek tam tamına olgunlaşmıştır ama yine de beyin hücreleri artmaya devam ediyor. Bu sebeple anne karnında hala kalması avantajlı olabilir. Beyninde daha iyi uyumasına yardımcı olacak bağlantılar kuruluyor. Nefes alma becerisi ve sindirim sistemi daha iyi çalışmaya devam ediyor. Geçen 9 ay içerisinde bütün organları son şeklini aldı ve şimdi dışarıdaki dünyaya buluşmaya hazırlar. Anne karnına veda ettikten sonra da bebeğiniz gelişmeye devam eder. Örneğin gözlerinde hala pigment eksikliği olduğu için bebeklerin göz rengi çoğunlukla doğumdan sonra değişir. Kahverengi gözlerle doğan bebeklerin genellikle gözlerinin rengi değişmez. Ama koyu mavi ya da gri gözlerle doğan bebeklerin gözleri ilerleyen günlerde ela, kahverengi ya da yeşile döneceği gibi mavi olarak da kalabilirler. Genellikle açık renk gözlerle doğan bebeklerin gözleri zamanla daha fazla pigment kazanır. Bu nedenle koyulaşır ama koyu renk gözle doğan bebeklerin gözlerinin renginin daha açık ton almayacağı kesindir. Konum olarak karnınızın aşağı bölümlerine yerleşmiş olan bebeğiniz doğuma hazır bir pozisyonda bekliyor. Hormonlarınız vücudunuza kasılma emri verdiğinde bebeğiniz dünyaya gelecek. Akciğerleri ise hala olgunlaşmaya devam ediyor. Bebeğiniz dünyaya gelip ilk nefesini alana kadar hava keselerinin birbirine yapışmaması için akciğer kendi kendine kaygan bir madde üretiyor. Önemli gelişmeler bununla da kalmıyor. 38. haftada bebeğiniz kilo almaya devam eder. Bir yandan da beyni ve sinir sisteminin ince ayarlarını yapar ki doğduğunda onu bekleyen bütün o ilgi çekici nesnelerin bulunduğu dünya ile başa çıkabilsin. Beynindeki nöronların arasına yeni bağlantılar ekleyerek her geçen gün daha gelişmiş ve karmaşık bir beyin
bebeğine sahip olan bebeğiniz bu gelişme sürecini anne karnından çıktıktan sonra da sürdürür. İçeride çok fazla alanı kalmadığı için 38 haftalık gebelik döneminde bebeğinizin hareketleri değişiklik gösterebilir. Ama merak etmeyin, gayet iyi ve anne karnındaki son birkaç haftasını eğlenerek geçirmeye çalışıyor. Bu hafta içerisinde doğan bebekler tamamen gelişmiş oldukları için erken doğum sınıfına girmezler. Çünkü aslında bebeklerin 38 ila 42 hafta arasında doğması ihtimali her zaman vardır ve belirlenen 40. hafta tam olarak bu sürecin ortasını belirtir. Ama bu bebeğinizin 38. haftada dünyaya gelmek istemeyeceği anlamına gelmez. Bebeğinizin yeri daraldığı için daha az hareket edebilir ama yine de içeride esneme hareketleri yaparken o minik ellerinin ve ayaklarının itme hareketlerini hissedebilirsiniz. Hıçkırıklarını ritmik küçük zıplamalar şeklinde hissedeceksiniz. Uyku haricindeki anlarında kımıldayacağı için hareketlerini takip etmeniz iyi olur. Bir süre hareketlerini hissetmezseniz doktorunuzla mutlaka konuşun. 38 haftalık gebelik ultrason görüntülerinde doktorunuz bebeğinizin pozisyonuna, kalp atış hızına, hareketlerine ve amniyon sıvısının miktarına bakacaktır. Amniyon sıvısının miktarı biraz azalabilir. Ultrason verileri kilo ve boy ile ilgili tam doğru sonuçları vermeyebilir. Bizimki gibi hafta hafta hamilelik gelişim videolarında kilo ve boy değerleri belli bir ortalamaya göre verilir. Bu sebeple bebeğinizin kilo ve boyu bu videolarda bahsedilen rakamlar kadar olmayabilir. Endişelendiğiniz herhangi bir konuyu öncelikle doktorunuza sormalısınız. Bu gibi konularda endişelenmeyin lütfen. Çünkü her hamilelik değişkenlik gösterir. Bebeğiniz için içerisi şu anda biraz sıkışık bir hale aldı. Bu nedenle hareketleri yani 38 haftalık gebelik döneminde sizi çok daha fazla rahatsız ediyor olabilir. En ufak hareketi sizi uykunuzdan uyandırabilir ya da bebeğinizin hıçkırıklarını sanki kendi hıçkırığınız gibi hissedebilirsiniz. Bu arada bu hıçkırıkların sebebi bebeğinizin nefes alma alıştırması yapmaya çalışırken yuttuğu bütün amniyotik sıvıdır. Bazen o hıçkırıklar o kadar şiddetli olabilir ki çevrenizdeki insanlar karnınızın hareket ettiğini kıyafetlerinizin üzerinden bile anlayabilirler. Doğuma az süre kaldıkça bebeğinizin her geçen gün rahminizde daha da aşağıya indiğini hissedebilirsiniz. Bu daha rahat nefes almanız anlamına gelse de pelvisinizde çok daha fazla baskı hissedeceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca birçok kadında doğum vakti yaklaştıkça göğüslerde sızıntılar da ortaya çıkar. Kolostrum adı verilen ilk süt henüz bebeğiniz doğmadan göğüslerinizde kendini göstermeye başlar. İnce, sarı bir sıvı olan kolostrum anne sütünün habercisidir. Antikor dolu bu sıvı daha sonrasında gelecek anne sütüne oranla bebeğinizi ilk kez karşılaştığı dünyaya karşı korumak için daha fazla protein, daha az yağ ve şeker içerir. Eğer göğüsleriniz kolostrum sızdırmaya başladıysa sütyenlerinizin içine emziren kadınlar için üretilen pedlerden takmaya başlayabilirsiniz. Böylece bebeğiniz dünyaya geldikten sonra yaşayacaklarınız için bir prova yapmış olursunuz. Şu anda bebeğin doğumu için gün sayıyor olabilirsiniz. Bu dönemde zamanınızı büyük ölçüde dinlenerek ve kendinize vakit ayırarak geçirin. Çünkü bebek doğduktan sonra bu pek mümkün olmayacaktır. Eğer doğal yollardan bir doğum gerçekleştirmeyi planlıyorsanız ve artık hamile olmak canınızı sıkmaya başladıysa ufak tefek egzersizlerden cinsel ilişkiye kadar birçok farklı yol deneyerek bebeğinizin dünyaya gelme gününü öne çekmeyi deneyebilirsiniz. Hatta bazı anne adayları ananas yeminin doğumu daha erkene aldığını bile düşünmektedir. İsterseniz deneyip gerçek olup olmadığını görebilirsiniz. Eğer gerçekse de bunu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Eğer daha önce hiç hissetmediyseniz gebelik 38. haftada Braxton Hicks adlı yalancı kasılmalar hissedebilirsiniz. Yalancı kasılmalar vücudun bir çeşit doğum provasıdır. Böylece rahim doğumda bebeği itecek kasları çalıştırmaya başlar. Yukarıdan başlayarak aşağıya yavaş yavaş iner. Bu kasılmalar genellikle düzensizdir. Bazen düzenli de olabilir. Eğer kasılmalar sizi rahatsız ederse ya dinlenin ya da kasılmalara odaklanmamak için dolaşın, biraz su veya farklı bir şeyler yapın. Son haftalarda bu kasılmalar daha da yoğun olabilir ve anne adaylarını endişelendirebilir. Kasılmalar sıklaşırsa ve düzenli bir hale gelirse zaman kaybetmeden doktorunuza haber verin.
Yuva kurma içgüdünüz geldiği zaman kendinizi frenlemeye çalışın. Enerjinizi boş yere harcamayın. Çünkü doğumda ve sonrasında bu enerjiye ihtiyacınız olacak. Yuva kurma içgüdüsü hakkında ayrıntılı bilgi için 36 haftalık gebelik videomuza bakabilirsiniz. Doğum belirtilerinden biri de serviks adı verilen rahim ağzındaki kanlı bir yapı olan mukus tıkacının yumuşaması ve bu sebeple biraz kan gelmesidir. Halk arasında buna nişan gelmesi de denir. Gerçek kanama ile nişan gelmesi arasındaki farkı anlayamayacağınız için özellikle de kanamaya ağrı eşlik ediyorsa mutlaka zaman kaybetmeden doktorunuza haber vermelisiniz. Doğum belirtileri demişken doğum nasıl başlar diye bir soru akıllara gelebilir. Bunu da cevaplayalım. Doğum kasılmalarını neyin başlattığı henüz tam bilinmiyor. Bilinen en önemli şey rahimdeki kasılmaların bebeğin çıkışını kolaylaştırıyor olması. Bu sistem tıpkı bağırsaklarımızdaki dışkı yapma kasları gibi çalışır. Bildiğiniz gibi bağırsak kaslarımız kendiliğinden kasılır ve dışkı neredeyse kendiliğinden çıkar. Rahimdeki kasların çalışma prensibi de budur. Doğum sırasında bebeğin çıkış anına yaklaşılan zamanda anne adayında dışkı gelme ve ıkınma hislerinin oluşmasının sebebi de budur. Elbette doğum sırasında bebek de aktiftir. O da başıyla pelvise baskı yaparak dünyaya geliş mücadelesine girer. İşte bebeğin bu mücadelesi ve rahim kaslarının çalışma prensibi sayesinde doğumlar kolaylıkla gerçekleşebilir. Anne ve bebeğin doğumla ilgili donanımına inanmak ve güvenmek yetiyor. Bu muhteşem donanım sayesinde ve doğumda yeterince desteklenen anne adaylarının vajinal yırtıkların olmadığı doğumlar gerçekleştirebilirler. Anne adayının gerekmediği halde ıkındırılması veya bebeğin yukarıdan itilmesi gibi durumlarda annede vajinal yırtıklar kaçınılmazdır. Doğal doğumlarda annenin rahim kasılmalarının bebeği rahatlıkla itmesini sağlayacak bir destek verilir. Böylece bebekler neredeyse kendileri doğarlar. Bahsettiğimiz bu destekler şunları içermelidir. Ortamın sakin olması ve kalabalık olmaması, oda ısısının ideal olması, ışıkların loş olması, doğum boyunca annenin güvenebileceği ve ona yapabilirsin diyen bir ebenin varlığı, anneye masaj, telkin sözleri, nefes kontrolü için ilaç dışı ağrı kesici yöntemlerin uygulanması, doğumda rahatlamayı sağlayan ve doğumu kolaylaştıran ılık banyo, pilates topunda oturma ve suda doğum gibi tekniklerin uygulanması, doğuma hazırlık eğitimi almış olan baba adayının destek olması gibi saydıklarım anne adayını destekler ve doğumda kolaylık sağlar. Her anne ve bebeğinin doğumda yeterince desteklenmeye hakkı vardır. Anne ve baba adayları bu haklarını bilir ve talep ederse doğumlar hem anne ve babalar hem de bebekler için sağlıklı ve pozitif hatıralarla gerçekleşecektir. 38. haftayı da geride bıraktık. Hamilelikle alakalı diğer videolara sonda çıkan kartlardan gidebilirsin. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yaparak geri dönütler sağlamayı unutma. Bu kanalı izlenmeye değer bulup hemen şimdi buradan abone olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın. Her iş nasibine, her nasip ise vaktine esirdir. Zaten vakit geldiğinde bu videolar senin karşına çıkacaktır.